Corsia 2 Provenzano Matilde rappresentativa GIS, corsia 3 Giolo Carlotta Adria Nuoto, corsia 4 Favero Marianna Stella Marina, corsia 5 Ortone Nicole Wisp Nuoto Coordinates, in corsia 6 Cremasco Alessia Centro Nuoto Stra. In serie numero 6, in corsia 2 Veloce Sara Wisp Nuoto Coordinates, in corsia 3 Bozzato Isabella Rainantes Venezia, in corsia 4 Bettini Lisa Rainantes Romagna, in corsia 5 Nanto Emma Schio Nuoto, in corsia 6 Torraca Annalisa Sporting Club Verona, in corsia 7 Twis Rachele Magnago Nuoto.